Un coup de dé. Jamais. Quand bien même lancé dans des circonstances éternelles. Du fond d'un naufrage. Soit que l'abîme. Blanchi, étale, furieux. Sous une inclinaison, plane désespérément. D'elle, la sienne, part, avance à retomber d'un mal à dresser le vol, et couvrant les jaillissements, coupant au ras les bonds, très à l'intérieur résume. L'ombre enfuie dans la profondeur par cette voile alternative. Jusqu'adaptée, à l'envergure, sa béante profondeur en tant que la coque d'un bâtiment. Penché de l'un ou l'autre bord, le maître, hors d'anciens calculs, ou la manœuvre avec l'âge oublié. Surgit, inférent, jadis il empoignait la barre de cette conflagration. À ses pieds de l'horizon unanime. Que se prépare, s'agitait-elle, au point qu'il étreindrait, comme en menace, un destin élévant. L'unique nombre qui ne peut pas être un autre esprit pour le jeter dans la tempête, en reployer la division et passer fier. Un coule en barbe soumise, naufrage cela direct de l'homme. 109. N'importe où vaine. Ancestralement n'ouvrir pas la main. Crispé. Par-delà l'inutile tête. Lègue en la disparition à quelqu'un ambigu. L'ultérieur démon immémorial. Ayant de contrées nulles induit le vieillard vers cette conjonction suprême avec la probabilité. Celui, son ombre puérile. Assouplie par la vague et soustraite. Caressée et polie et rendue et lavée. Aux dures eaux perdues entre les ais. Né d'un ébat. La mère par l'aïeul tentant, ou l'aïeul contre la mère. Une chance oiseuse. Fiançailles, dont le voile d'illusion rejaillit leur hantise, ainsi que le fantôme d'un geste chancellera, s'affalera. Folie n'abolira. Comme si une insinuation simple, au silence,
enroulé avec ironie. Ou le mystère. Précipité, hurlé, dans quelques proches tourbillons d'hilarité et d'horreur, voltige, autour du gouffre, sans le joncher ni fuir, et en berce le vierge indice. Comme si, plume solitaire et perdue, sauf que la rencontre où l'effleure une toque de minuit et immobilise, au velours chiffonné par quelque esclavement sombre. Cette blancheur rigide, dérisoire, en opposition au ciel, trop pour ne pas marquer, exiguement, quiconque. Prince amer de l'écueil, sans coiffe comme de l'héroïque, irrésistible mais contenu par sa petite raison virile. En foutre. Soucieux, expiatoire et pubère, muet, rire que si le cide seigneurial est grette. De vertige, au front invisible, scintille, puis ombrage, une stature mignonne ténébreuse, debout, en sa torsion de sirène, le temps de souffleter par d'impatientes squames ultimes, bifurquées. Un roc, faux manoir, tout de suite, évaporé en brume, qui imposa une borne à l'infini. C'était le nombre issustellaire. Exista-t-il? Autrement qu'hallucination éparse d'agonie. Commença-t-il et cessa-t-il? Sourdant que niais éclos, quand apparu, enfin, par quelque profusion répandue en rareté, se chiffra-t-il? Évidence de la somme pour peu qu'une. Illumina-t-il? Ce serait? Pire, non. Davantage ni moins, indifféremment, mais autant. Le hasard! Choix. La plume, rythmique suspendue sinistre, s'ensevelir. Naguère d'où sursauta son délire, jusqu'à une cime, flétrie par la neutralité identique du gouffre. Rien de la mémorable crise, où ce fut l'événement accompli en vue de tout résultat nul, humain, n'aura eu lieu une élévation ordinaire vers l'absence, que le lieu inférieur clapotique comme pour disperser l'acte vide, abruptement, qui sinon, par son mensonge, eût fondé la perdition dans ces parages du vague, en quoi toute réalité se dissout, excepté à l'altitude, peut-être, aussi loin qu'un endroit fusionne avec au-delà, hors l'intérêt, quant à lui signaler. Selon telle obliquité vers telle déclivité, de feu vers, ce doit être le septentrion aussi nord. Une constellation froide d'oubli et de désuétude, pas tant qu'elle n'énumère sur quelque surface vacante et supérieure le heurt successif, sidéralement d'un conte total en formation, veillant, tout temps, roulant, brillant et méditant, avant de s'arrêter à quelque point dernier qui le sacre. Toute pensée est un coup de dé. Stéphane Mallarmé.